Suleqaterput qaqortumiittor yoon simiortin toqqaannartumik attavaqarfiissaarput. Yoorut ataatimersuarnermi malinnaavut sooruna taama amilartoruteqartut. Ja tässä curriculumni piudersuisuvi illorsuam ikani aapaluttumi ullumi ataatimersuarput. Tassen tungavilersuutigineqartut arlaqarput marluuput siullermik tassa nunarsuatavakkerlugu ammittuni saannerat appariaruussuarsimavoq tamatumalu aama peqatigisaanik puusit amiisa akii ammillu allat aama akii appariarangaati qaruussuarsimallutik siniatut aama uuminnunat puusit amiinik eqqusseqqusaajunnarnarat nakkueqatiginut inuit tassani eqqorniarnaqanngikkaluartut aama sunniuteqangaatiarsimasoq tamanna oqaatigineqarpoq taavalu amiartoruteqarnarm tungasoq massak ulangutassiaq takilaaqaasorput Yoorut quillaan ukiorpassuarni amilartoruteqarluni ingerlavoq amilartoruteqartuaaluarluuni neqanu ililluni ammaannarsimasoq ja tässä Kim Kielsin soorloqaatigiga taman politikkikut aaliangerneqartarpoq imaakami nunat amerivia kiffartuusinissama ismaqatigissut naminersortuoqartusanut kiffartuusinissama ismaqatigissut aqqutigalugu aningaasilersorneqarami taavissort aningaasian pisajaqartitsiteraangat soorlu kingullermik siorna 15 million kronenik aam immikkut aningaasalifineqarpoq puusi ami iuumut eqquteqqusaajunnarnikuupput nunarpulli matumani ilaatinneqangilaq mattussisimaaneq nunattinnut malunniutingaatsiarnikuuvoq kisianni аллангортоqaссасоq neriuteqarfiineqarpaa ja tässä siulersuusut tamarmik taavalu piginnittut tamanna qangat neriutigialugu ingerlappaat soorlu pilersautigineqarplaalik kersuusuningaaniit soorlu inussiarsorneqarnaalat kersuusoqarfik taavalu aasarnermut piniarnermut nunalernermullu naalakkersuusoqarfik suleqatigillatik nunan allan paatitiniaanertik suli annertunerusumik ingerlaneqarnissaat pilersaarutigiamikku puusit ami tunisaalluaqqilarnissaat tamarmik neriutigaat